Hei hi Akasvani Aizawl ani Chanchinthar achhiar tu silian sang puya. Chief Minister Pulal Doma Hovin Mission Governing Council of Mizoram State Skill and Entrepreneurship Development Mission thutkhom voi khatna nei ani. Ramsunga Sarkar damdo in Thabi Khanjinga Siha District Hospital le Longkla District Hospital baka East Lungdar PHC le Phoibong PHC te antel. Prime Minister Narendra Modi chon khovelin hars na sang machonte chinfel konga India thui tak ein ngat ati. President Rupadu Murmu chon ni cham turin min thai khan Odisha khopui Bhubaneswar theng. Mission Governing Council of Mizoram State Skill and Entrepreneurship Development Mission chu Avoi Khatnan and Chairman Chief Minister Pulal Doma Hovin Chief Minister Conference Hall and Thukhom. Member Secretary Pulal Soma Pacho Lesde Secretary chuan Mizoram State Policy for Skill and Entrepreneurship Development Sani Samparati Lotin Theina Turin Sarkar chuan Mizoram State Skill and Entrepreneurship Development Mission MS-EDM Adin Thara Head Hutkhom Mission Governing Council Chief Minister Chairman Noyami hi MS-EDM Mathune tu sang brani a India Rama Skill Development hi Mission Angakal Pui Chomekani a MS-EDM chuan Mizoram Sarkar Noya Skill Development Lam Kalpui Department te mumal le lian tham taka mission bakhat noya kalpui dana tabdon ani meeting a hian Labor Employment Skill Development and Entrepreneurship Department DAY NULM MZSRLM Mizoram Startup Mission le Commerce and Industries Department 10 Skill Development and Kalpui dante antar lang ani he huna hian Governing Council Vice Chairman Pulong Hinglova Mar Minister Lesde Pukili Ram Mina Chief Secretary le member dangte antel ani. Women and Child Development Minister Pilrin Puin Nimin Khan Mizoram District in Tana Widow Selatlangzar National Human Rights Commission in Center State de UT Sarkar Nena May Thai te dinga sanvo hum himnan le anma khwa ngai to sangna man ru atana Widow Sel din tura thoron apek bo zuin ani thu Minister chona soya heti hian Mizorama Widow Sel hi district tina one stop center tina din ngalani ati Minister chon Widow Sel in atumber chu May Thai te masona tura kong sang malang na baka malang na omsa ti chakle May Thai te an malam hun atana ro man tha ngai to sakani thu soya May Thai te dinga chan vo hum halani thene turin harsat na tok ten an kong an sa en thene tura kong lo ko muwa lo pui tu ni tur tele May Thai te thamwa na thlen tu anno ni thene turin Widow Sel chu tangkai taka man ape sei thu soi ani Widow Sel ko tang hian Aizawl ne lo ten en zon theinan thiam thil zina tur ngai tu apuite mi puite ta na ham thatna scheme sang sarkar na kalpuite lo hriat a ngai tu apuite an mamo dan azira psychological counseling pek te dan ma a an ding chan vo an hum theinan legal counseling pek te baka adangte a huam tel thu honnain khoma hian tarlan ani a Mizoram chu India Ram State zinga Widow Sel din masapol ni thu tarlan ani bok India Rama Sarkar damdo in Thabi Khanjinga District Hospital pani Siha District Hospital le Longkla District Hospital le Primary Health Center pani East Lungdar PHC le Phoibong PHC te antel National Health Mission Health and Family Welfare Department atanga tondanin Ramchunga Sarkar damdo in Thabik te na National Quality Assurance Standard NQAS a hian Siha District Hospital East Lungdar PHC le Phoibong PHC te chu antlinga Amain Aibok PHC Thingsul PHC Civil Hospital Aizawl Civil Hospital Lunglei Champhai District Hospital ITI UPHC Solhun UPHC Howlong PHC le Sialho PHC te anotling to bok NQAS tling tur hian state level le national level atangin te na sang paltang ngaya te na hian Siha District Hospital in za sampo pani point panga pathum muin Longkla District Hospital hian za samret paret point bial pariat an huwa East Lungdar PHC za samret pakwa point pani pakwan huwa Phoibong PHC za samret pali point pani pathum an muthung ani Siha District Hospital hian damdo in Puma NQAS an mu baka hian India Rama naw ne na mun thabik le inzai na mun thabik te na Lakshya certificate an mutela Lakshya bika hian platinum certificate an dong pha ani hemi baka hian naw pangdam lo enkol na mun thabik te na muskana an tling to boka Longkla District Hospital po hian Lakshya certificate an mutel bok NHM Mizoram chuan Ramchunga damdo in Thabik Khanchu zinga Mizoram damdo in anom belzel chu department le Mizoram tan melung poimo ani thule thoktu zongjong te thorim na le taimana chuan anti thuan soi ani
Bangladesh atanga bomral tan mi somni parete chu tui thum na ra 20 December rifle posa tuna hen him tak enkol anni thudon na ina soidanin heng ral tan te hi Christmas e kum thar hun pui chung jong khan ram noya kalin vathom pui hi an pana anma ni hi bom nam ni in no sen e kum tling lo anom nuala kum tling chin chu kum som nga ai upa anom lo ani Aizawl VCP purin sang chuan heng mi te sipai kempa vatlo in sipai ten an enkol tha a chole ei tur mut bule damdoi chenin an petha ni in soya then khatin Burma tanga lo lut nia an soi chu thil theilo le akal konga po ti ngai na omlo ni in kaswani ril ani Scholarship DC Conference Hall a borsa probat silan mangai hovin ram chunga mi har sa te ta na Social Security Scheme poimo te Phochona tur jan suraksa scheme noya scholarship district of Malakdan in Hawani. Head.com district level consultative committee meeting on campaign for jan suraksa schemes at Gram Panchayat level review a hian borsap chuan district level consultative committee DLCC de chumi puirong bol to ni angin sarkarin mi puite ta na ham thatna arwa mante ko mole silfia ngai te silfia tu ani ti threng turin cha a DLCC member kal khom de chu bank le financial institution lama achin chang thretu te ani angein mi puite zirtir na petu poimo tak ani thu soi ani jan suraksa scheme campaign Ministry of Finance noya omin thathum chung nikumok to bani sompanga tanga tun kha ni sompanga chung ani tura ruwa man ani a hemi hena tumber chu tuna social security scheme pani omek Pradhan Mantri Jivan Jyoti Bima Yojana le Pradhan Mantri Suraksa Bima Yojana ham thana dong tu ti punne Village Council Gram Sabha tina campaign ne ni a heng an hmulang na le an mapping ti to te hijan suraksa portal update hin ani Chanchinthar hi Akashvani Aizawl tang pun ani a AIR News Aizawl YouTube channel All India Radio News Aizawl Facebook page le news on air.gov.in ate ngai thak le chiar the da ani voin chanu dar ni le chanvea Chanchinthar hi pun le ani ang Prime Minister Narendra Modi chuan khovel in hars na sang ama chonte chinfel konga India thui tak ain ngat ati Nimena Genomics Data Conclave Delhi neya video manga thucha soin pomodi chuan Genome India project chuan ram chunga biotechnology din mun aron thak danglamati a kumzabi somni pakhatna biotechnology le biomass infin chu India tan bioeconomy ti mason konga lungphum poimo takani ti a kumsom kala chungin bioeconomy chu US dollar tulading on soma tringin tulading on cha somnga akai to ani atibok आज दुनिया ग्लोबल प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस के लिए भारत की तरफ देख रही है हमारे आने वाली पीढ़ी के लिए एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है एक अपॉर्चुनिटी भी है इसलिए आज भारत में एक बहुत बड़े रिसर्च इकोसिस्टम का निर्माण किया जा रहा है बीते 10 सालों में रिसर्च और इनोवेशन के लिए पढ़ाई के हर स्तर पर बहुत जोर दिया गया है आज 10,000 से ज्यादा अटल टिंकरिंग लैब में हमारे स्टूडेंट्स हर रोज नए नए एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं Hehuna hian Science and Technology Minister Dr. Jitendra Singh chuan Framework for Exchange of Data Protocols le IBDC.access portal ahong ngal ani President Draupadi Murmu chuan ni cham turin nimin tlai khan Odisha khopui bobana sora thlenga President Murmu chuan achor chuna Odisha state than hian Governor Haribabu Kamambati Chief Minister Mohan Charan Maji le sarkar mi poimoten Biju Patnaik International Airport ano muak ani nimin ve khan Prime Minister Narendra Modi an Odisha hian Pravasi Bharatiya Divas Convention voice on period na alo hong to bok ani Chanchinthar serti topna na tang pui Chief Minister Pil Domohova Mission Governing Council of Mizoram State Skill and Entrepreneurship Development Mission .com voi khatna nimin khan nei ani ram chunga sarkar dam do in thabi khanjinga siha district hospital le Longka District Hospital baka East Longdar PHC le Phoibong PHC te antel Prime Minister Narendra Modi chu khovel in harsana sang Amazon te chinfel konga India thui takein khatati President Draupadi Murmu chuan ni cham turin nimin kai khan Odisha khopui bubane sora thleng chuti zong chu Chanchinthar kan pon thei chu ni